Plume ouvrit les yeux. Un silence étrange l'enveloppait, si profond qu'il pouvait entendre son propre cœur battre, lentement, comme s'il faisait écho à quelque chose de plus grand. L'air était immobile. Même les feuilles suspendues au-dessus de son terrier semblaient avoir oublié de bouger. Il s'extirpa de sa boule, secouant doucement ses piquants, et leva la tête. D'habitude, la forêt chantait dès l'aube. Des oiseaux se répondaient, les écureuils sautaient de branche en branche, les insectes zébraient l'air de leurs trajectoires invisibles. Aujourd'hui, tout semblait en pause. Comme si la forêt retenait son souffle. Il sortit prudemment de son terrier. Une brume blanche glissait entre les arbres, légère mais dense. Elle baignait tout dans une lumière laiteuse. Cette brume, elle n'était pas là hier. Et elle n'avait pas d'odeur. Pas d'humidité, pas de vent. Rien. Un vide. À mesure qu'il avançait, un étrange malaise grandissait en lui. Plume connaissait chaque recoin de cette forêt. Chaque racine tordue, chaque creux dans le tronc des vieux chênes, chaque bruit de crécelle de cigale. Mais ce matin, la forêt semblait étrangère, comme si elle avait été recouverte d'un drap blanc, masquant tout ce qu'il connaissait. Il arriva à la clairière. Là, il vit la mésange, perchée sur sa branche favorite. Figée, ses ailes légèrement ouvertes, son regard levé vers le ciel, comme suspendu entre deux battements d'ailes. Plume s'approcha doucement. Il tendit la patte. La toucha. Elle ne bougea pas. Pas même un frémissement. Il recula, le souffle court. « Allô » appela-t-il, la voix tremblante. Pas de réponse. Il fit le tour de la clairière. Le renard, d'ordinaire si vif, était couché sur une pierre plate, les yeux clos, comme plongé dans un rêve profond. Un peu plus loin, deux cerfs se faisaient face, l'un la tête baissée, l'autre en position de défi. Figés, comme deux statues arrêtées à l'instant du choc. Plume se mit à courir. De plus en plus vite. Il courait sans but, juste pour échapper à cette sensation d'irréel. Mais partout, la même scène se répétait, des corps immobiles, des regards figés, comme si toute vie avait été mise en pause. Pas morte. Juste, endormie. Étrangement calme. Il hurla. Un cri venu du ventre. Personne ne répondit. Il revint lentement à la clairière, les pattes traînantes. Il s'assit sur une grosse racine, la tête basse. Tout cela n'avait aucun sens. Pourquoi lui? Pourquoi était-il réveillé? Était-il le seul? Était-ce un piège? Un rêve? Le vent se leva soudain. Léger, un souffle. Et avec lui, un son. Un murmure. Plume redressa les oreilles. C'était faible. Presque inaudible. Mais c'était réel. Il ferma les yeux. Le son devint plus clair. Une voix? Pas tout à fait humaine, ni animale. Quelque chose d'ancien, de boisé, de vivant. Elle murmurait son nom. Pas Plume, non. Un nom plus ancien, qu'il ne se souvenait pas avoir entendu. Hurley. Son cœur s'accéléra. Il ne comprenait pas, mais il ressentait. Une vibration dans le sol. Un appel venu du cœur même de la forêt. Le murmure reprit. Plus fort. Viens. Il se leva. Lentement. Les pattes tremblantes. Le souffle court. Il ne savait pas où aller. Mais il savait qu'il ne pouvait pas rester ici. Car s'il restait, il finirait comme eux. Endormi. Figé. Oublié. Il tourna le dos à la clairière. À ses amis pétrifiés. Et il marcha. Vers l'inconnu. Vers la voie. Vers ce qu'il pressentait être un début. Ou une fin. La brume l'engloutit, douce comme une couverture d'hiver. Derrière lui, la clairière disparut. Et avec elle, tout ce qu'il avait connu. La brume s'épaississait. À mesure que Plume avançait, les sons de la forêt s'éloignaient, avalés par un silence blanc. Les arbres semblaient changer. Plus haut, plus tordus. Ils n'étaient plus des compagnons familiers,
mais des géants immobiles aux regards invisibles. Des statues de bois pleines de souvenirs. Il s'arrêta. Le sol sous ses pattes vibrait légèrement. Une pulsation. Un battement. Devant lui, un arbre différent se dressait. Un chêne, immense, creusé comme un vieux coquillage. Ses racines s'élançaient à la surface, formant un trône de bois recouvert de mousse. Plume sentit immédiatement que cet arbre était éveillé. Il s'en approcha, fasciné. Une chaleur ancienne émanait de l'écorce. Une mémoire. Plume posa la patte sur le tronc. Et soudain, une voix. Enfin, ce n'était pas un son. C'était une pensée. Profonde. Lente. Usée. Qui parle? Demanda Plume, le cœur battant. Le vent se leva doucement, soulevant la brume. L'air sembla s'éclaircir. Puis la voix reprit, plus nette. L'arbre. L'arbre parle. Plume recula d'un bond. Puis, curieux, s'approcha à nouveau. Tu es vivant? Je suis ce qui reste. Ce que le temps n'a pas encore avalé. Pourquoi la forêt dort-elle? Pourquoi suis-je le seul réveillé? Un long silence suivit. Puis l'arbre murmura. Une promesse a été trahie. Un chant a été étouffé. Et le sommeil est tombé. Mais, quelle promesse? Celle que les gardiens ont faite, il y a 1000 saisons. Quand l'ombre menaçait de tout effacer. Pour sauver la forêt, ils ont scellé un pacte avec les esprits. Et ils ont échoué? Non. Ils ont réussi. Mais le prix n'a jamais été payé. Plume sentit un vertige. Comme si le sol glissait sous lui. Pourquoi suis-je réveillé? Parce que l'heure approche. Et qu'il faut un témoin. Un porteur. Un souvenir vivant. Il s'assit, les yeux écarquillés. Un porteur? De quoi? L'arbre reprit, plus lentement. Tu portes en toi la mémoire de l'éveil. Tu ne comprends pas encore. Mais tu es lié à elle. À la forêt. À nous. Plume voulut poser une question. Mais l'arbre sembla soudain s'animer. Des feuilles frémirent malgré l'absence de vent. Des racines se déplacèrent lentement sous la terre. Puis, comme un soupir de 1000 années, l'arbre prononça. Regarde. Et Plume vit. Il vit des cercles de lumière flotter dans l'obscurité. Des silhouettes animales, grandes, petites, aux yeux brillants, réunies autour d'un feu vert. Des chants résonnaient. Puis une faille. Une ombre. Une voix humaine, brisée, suppliant. Et les gardiens, s'éloignant, portant la forêt sur leur dos. Il vit une larme tomber dans la terre. Et la forêt s'endormir, arbre après arbre. Animal après animal. Puis, tout s'effaça. Plume rouvrit les yeux. Le tronc vibrait encore sous sa patte. Qu'est-ce que c'était? Souffla-t-il. Le souvenir du pacte. L'instant où tout a basculé. Que dois-je faire? Trouve les gardiens. Éveille leur mémoire. S'ils se souviennent, le cœur pourra s'ouvrir à nouveau. Où sont-ils? Un bruissement. Puis, au sol, un cercle de feuilles mortes se forma lentement. Les feuilles tourbillonnaient, formant une spirale parfaite. Suis ce chemin. Le sentier de l'oubli. Il te mènera à eux. Plume hésita. Il avait peur. Pas des arbres, ni du silence. Mais de ce qu'il pourrait découvrir. Et surtout, de ce qu'il ne pourrait pas changer. Et toi? Demanda-t-il. Quel est ton nom? L'arbre sembla frissonner. Un nom monta du sol, porté par les racines, les feuilles, la mémoire. Je suis Lyriel. Gardien de la mémoire. Dernier veilleur de l'écorce. Plume s'inclina doucement. Merci, Lyriel. Va, tant que tu es encore éveillé. Il fit un pas. Le sol vibra. Les feuilles s'écartèrent. Et la brume s'ouvrit comme un rideau. Il entra dans le cercle. Et le murmure le suivit longtemps après que Lyriel se soit rendormi. Le sentier tracé par les feuilles se referma derrière lui. Plume avançait à travers une forêt qui ne semblait plus respirer.
Pas de vent, pas de chant. Juste le bruit léger de ses pas sur la mousse détrempée. Chaque arbre semblait observer, sans voir. Le silence n'était plus seulement absence de son. C'était une présence. Une pression. Le paysage changeait. Les arbres se faisaient plus denses, leurs branches entrelacées comme pour cacher quelque chose. Une lumière étrange filtrait à travers le feuillage, bleutée, tremblante, comme si le jour hésitait à entrer ici. Plume déboucha soudain sur une clairière circulaire. Au centre, un cercle de pierre. Haute, massive, couverte de gravures anciennes, enroulées de lianes sèches. Elles semblaient chanter en silence. Leurs symboles vibraient, bien que personne ne les touche. Et autour de ces pierres, ils étaient là. Les gardiens. 5 animaux, plus grands que nature, figés dans des poses solennelles. Un hibou aux ailes largement ouvertes. Un cerf aux bois immenses, ramifiés comme des arbres. Un loup au regard tourné vers l'horizon. Un ours assis, les yeux clos, les pattes croisées. Et une biche couchée, le flanc contre le sol, presque paisible. Plume resta figée. Ils étaient magnifiques, majestueux, et pourtant effrayants. Non par leur apparence, mais par le silence qui les entourait. Il s'approcha lentement du cercle. Le sol vibrait légèrement, comme au pied de l'Iriel. Mais ici, la vibration était plus grave. Comme un cœur ancien, endormi depuis un millénaire. Il posa la patte sur la pierre devant le hibou. Rien? Bonjour? Appela-t-il, incertain. Vous êtes les gardiens? Silence. Seules les feuilles frémissaient, agitées par un souffle qu'il ne sentait pas. Il fit le tour. Chaque gardien semblait figé dans le temps. Mais ils n'étaient pas de pierre. Non. Leur fourrure, leurs plumes, semblaient réelles. Trop réelles. Comme s'ils allaient se réveiller d'un instant à l'autre. Plume sentait en eux une tension contenue. Comme une respiration suspendue. Il posa la patte sur le flanc de la biche. Chaleur. Très légère. Mais là. Elle respirait. Lentement. Comme en sommeil profond. Un souffle. Une idée. Et si le cercle était un seau? Il s'assit au centre. Ferma les yeux. Écouta. Le silence devint plus dense. Plus profond. Il sentait les pierres vibrer. Il entendait presque un rythme, comme un battement de tambour dans son propre sang. Puis une voix. Faible. Qui dérange le sommeil? Plume sursauta, les yeux grands ouverts. Le loup avait bougé. Sa tête légèrement tournée vers lui. Je suis Plume. Je cherche la vérité. Je veux comprendre pourquoi la forêt dort. Un long silence. Puis la biche ouvrit lentement les yeux. Il est éveillé. Trop tôt, dit l'ours. Trop tard, répondit le hibou, ses ailes frémissant à peine. Le cerf, immobile, déclara. Il n'est pas un gardien. Plume baissa les yeux. Son courage semblait se dissoudre. Non. Je suis juste un hérisson. Un léger rire, doux, résonna. C'était la biche. Ce n'est pas ce que tu es, petit. C'est ce que tu portes. Que je porte? Une mémoire. Une faille. Une promesse oubliée. Le loup se redressa lentement. Ses yeux brillaient d'une lumière ancienne. Tu as vu l'Iriel? Oui. Il t'a montré le pacte? Plume hocha la tête, timidement. Il m'a dit que vous aviez fait un serment. Que la forêt a payé un prix. Le hibou soupira. Et toi, que veux-tu? Plume hésita. Puis releva les yeux. Je veux les réveiller. Tous. Je veux que la forêt vive à nouveau. Un silence tomba. Cette fois, plus long. Plus grave. Le cerf parla. Alors tu dois aller au cœur. Et là? Demanda Plume. Là, tu sauras si tu peux porter le souffle. Le souffle? Le chant qui peut t'éveiller ou endormir à jamais. Plume sentit un poids dans sa poitrine. Était-il prêt? Était-il choisi? Ou simplement
présent au mauvais moment? Suis le chemin des racines, dit le loup. Là où elles s'entrelacent comme des rivières. Là, tu trouveras l'entrée. Et après? Demanda Plume. Après, tu ne seras plus seul. Les gardiens se figèrent à nouveau. Le cercle vibra. Une lumière monta du sol, formant un sentier de lueur dorée. Plume les regarda une dernière fois. Merci. Il s'engagea dans la lumière. Vers le cœur. Sans savoir que chaque pas allait réveiller un souvenir ou un danger. Le sentier de lumière serpentait à travers les racines, disparaissant parfois sous la mousse ou entre les roches. Plume avançait, les pattes prudentes, le souffle court. Chaque pas semblait l'éloigner du monde réel et l'enfoncer dans quelque chose d'ancien et instable. La brume s'épaissit à nouveau. Mais cette fois, elle n'était pas blanche. Elle était grise, chargée, comme si elle pensait. Plume le sentit immédiatement. Ici, les choses n'étaient pas ce qu'elles semblaient. Il continua malgré tout, jusqu'à ce qu'il arrive devant une arche naturelle formée par deux troncs tombés l'un sur l'autre. Derrière, un pont, suspendu dans le vide. Un gouffre immense s'ouvrait sous ses pieds. Aucun fond visible. Un néant mouvant, sombre, avalant la lumière. Et entre les deux falaises, un pont de bois et de cordes, usé, tremblant. Mais ce n'était pas ce qui effrayait Plume. Ce qui l'effrayait, c'était ce qu'il voyait de l'autre côté. Son terrier, parfaitement intact. La clairière, ensoleillée. Les oiseaux chantant. Ses amis éveillés. Le renard qui riait. La mésange en plein vol. Tout, comme avant. Il recula. Secoua la tête. Cligna des yeux. Ce n'est pas réel, murmura-t-il. Mais son cœur criait le contraire. Chaque fibre de son corps voulait courir sur ce pont et rentrer. Laisser tomber le mystère. Oublier la brume. Retrouver le chaud. Le simple. Le connu. Une voix familière résonna. Plume! Viens! Tu nous as manqué! C'était sa maman. Elle se tenait devant le terrier, souriante, les bras ouverts. Il fit un pas vers le pont. La corde grinça. C'est faux. Ce n'est pas elle. Ce n'est pas vrai. Mais une autre voix se fit entendre. Douce. Murmurée. Tu es fatigué. Tu n'as pas à porter tout ça. Tu peux rester ici. Dormir. Le gouffre parlait. Avec 1000 voix superposées. Puis la brume changea. Elle montra autre chose. Un souvenir. Plume, plus jeune, blotti contre sa mère, un soir d'orage. Il pleurait. Il avait peur. Et elle le serrait contre elle en chantant doucement une chanson ancienne. Quand la forêt dort, veille encore. Même dans l'ombre, garde ton cœur. Il tomba à genoux. Les larmes lui montèrent aux yeux. Il voulait y croire. Il voulait revenir en arrière. Mais alors, il vit un détail. Sa mère n'avait pas cette cicatrice au cou. Et la chanson s'arrêtait toujours avant ce couplet. Il recula. « Tu as presque réussi à m'avoir, dit-il à la brume. Mais je suis toujours là. » La brume s'épaissit en colère. Des formes surgissaient tout autour de lui, des bêtes à 3 yeux, des silhouettes tordues, des hurlements dans le silence. Mais Plume se redressa. Ferma les yeux. Il se força à se souvenir. L'Iriel. Les gardiens. Le souffle. Le pacte. Il serra les dents. Une voix intérieure, bien plus ancienne, chuchota. Ce n'est pas réel. Ce n'est pas ton chemin. Il ouvrit les yeux. Le terrier avait disparu. À la place, l'autre rive du gouffre était vide. Et le pont semblait plus solide. Il inspira profondément. Si tu veux m'arrêter, dit-il à la brume, tu devras faire mieux que ça. Et il posa une patte sur le pont. Il grinça, bougea, mais ne céda pas. Un pas, puis un autre. À mi-chemin, le vent se leva. La brume tourbillonna, formant des visages.
Des visages qu'il reconnaissait. Un ancien ami. Un ennemi oublié. Son propre reflet, mais plus vieux, triste, brisé. « Tu ne sauveras rien, dit le reflet. » Plume s'arrêta, trembla, puis répondit « Peut-être. Mais je suis le seul à pouvoir essayer. » Et il courut. Le pont craqua. Des cordes se tendirent. Un cri de bois fendu. Un instant, il sentit le vide sous lui, puis ses pattes touchèrent l'autre rive. Il se retourna. Le pont était toujours là. Solide. Immobile. La brume avait reculé. Il avait traversé le pont des brumes. Et laissé derrière lui sa plus grande tentation, l'oubli. Le sol redevint stable, la lumière moins trouble. Mais Plume n'avait plus la même démarche. Quelque chose en lui avait changé. Il ne fuyait plus l'inconnu. Il le portait désormais. La brume s'était dissipée, mais l'air restait étrange, comme chargé d'échos invisibles. Devant lui s'étendait une prairie aux herbes longues, argentée par une lumière sans soleil. Le vent les faisait danser comme des vagues silencieuses. Un murmure flotta. Une mélodie. Plume tendit l'oreille. Ce n'était pas un bruit de la forêt. C'était une voix. Une voix claire, cristalline, qui chantait sans mots, comme un vent qui aurait appris la musique. Il suivit le son, jusqu'à une petite colline couronnée d'un saule solitaire. Et là, il la vit. Une silhouette fine, élégante. Un pelage d'un bleu profond, presque saphir, avec des reflets d'argent. Des yeux pâles, brillants comme des lunes. Un renard. Assis au bord de la colline. En train de chanter. Plume resta figée. Fasciné. Le renard s'arrêta. Tourna lentement la tête vers lui. « Tu es venu loin, petit hérisson. » Sa voix était douce, mais ancienne. Comme s'il avait traversé plus de nuits qu'un ciel ne peut en contenir. « Tu me connais ?» demanda Plume. « Je t'ai vu dans mes chants. Ceux qui ne dorment jamais. » Plume s'approcha, hésitant. « Tu n'es pas endormi ? » ?»« Pas encore. Je chante pour ne pas l'être. » Il regarda le ciel, puis Plume à nouveau. « Tu as traversé le pont. C'est rare. Très rare. J'ai vu des choses. Des souvenirs. Des pièges. Oui. Ce que la brume offre est toujours ce que tu désires le plus. Ou ce que tu redoutes. Parfois les deux. Pourquoi m'as-tu attendu ? Parce que tu poses les bonnes questions. Et surtout, tu ne les poses pas toutes à voix haute. » Plume s'assit à côté de lui. Le vent soulevait doucement les herbes autour d'eux. « Qui es-tu ? » murmura-t-il. Le renard sourit. Tristement. « Je suis celui qu'on a oublié. Le 6e gardien. » Plume le regarda, abasourdi. Il n'y en avait que 5. Il y en avait 6. Toujours 6. Mais j'ai chanté trop longtemps. J'ai résisté au sommeil. Alors, ils m'ont effacé. Pas par cruauté. Par nécessité. Il tourna son regard vers le ciel. Je suis le gardien du passage. Entre l'éveil et le rêve. Entre le réel et le souvenir. Et ton chant le maintient ouvert ? Exactement. Mais il faiblit. Il se tue un instant. Bientôt, je sombrerai moi aussi. Et alors, plus personne ne pourra guider les porteurs. Ni réveiller les chants. Je suis un porteur ? Le renard posa un regard intense sur lui. Tu es le porteur. Plume sentit une chaleur étrange dans sa poitrine. Quelque chose s'éveillait en lui. Un souvenir qui n'était pas le sien. Une musique. Une douleur ancienne. Que dois-je faire ? demanda-t-il, la voix tremblante. Écoutez. Et le renard chanta à nouveau. Mais cette fois, ce n'était plus un simple murmure. C'était une mélodie vivante, vibrante, qui peignait dans l'air des formes et des couleurs. Plume vit des arbres pousser. Des cieux s'ouvrir. Des animaux danser. Puis, l'ombre. Et le sommeil. Il vit le pacte, scellé par le chant. Et le renard, au centre. Un lien tissé entre lui et les gardiens.
une promesse chantée, plus forte que le silence. Quand le chant s'arrêta, Plume pleurait. Je ne peux pas chanter comme toi. Le renard s'approcha. Il ne souriait plus. Tu n'as pas besoin de chanter. Tu dois porter et transmettre. Il ferma les yeux. Une lumière douce se concentra entre ses pattes. Un fil bleu, pur, apparut. Vibrant. Il le tendit à Plume. C'est une mèche de ma mémoire. Une étincelle de mon chant. Protège-la. Garde-la près de ton cœur. Quand tu arriveras au cœur, elle te montrera le reste. Plume tendit les pattes, recevant le fil comme un trésor fragile. Dès qu'il le toucha, il sentit la chaleur du renard s'ancrer en lui. Son chant, sa peine, son espérance. Mais toi? Je vais dormir, Plume. Mais grâce à toi, je ne serai pas oublié. Et sous les yeux du hérisson, le renard bleu se coucha. Ferma les yeux. Et disparut lentement dans l'herbe ondulante, comme s'il devenait une chanson que le vent emportait. Plume resta seul. Mais une note vibrait en lui. Claire, pure. Et il savait, le chemin vers le cœur venait de s'ouvrir. Plume marchait maintenant dans un silence absolu. Pas celui de l'attente, mais celui de la fin de quelque chose. Le fil bleu du renard vibrait doucement contre son poitrail, invisible mais bien présent, comme une petite étoile battant au rythme de son cœur. Il savait qu'il approchait d'un seuil. Mais il ne savait pas encore de quoi. Le sol s'effaça sous ses pas. Plus d'herbe. Plus de roches. Juste une brume noire, suspendue sur un vide sans fin. Il n'avait plus de repères. Pourtant, il avançait. Parce que le fil tirait. Parce que la forêt l'appelait. Puis, soudain, le monde s'ouvrit. Un cercle de lumière l'engloba. Et tout autour, des silhouettes. Les anciens. Ce n'étaient ni bêtes, ni hommes. Ni vivants, ni morts. Des formes faites de bois, de pierre, de racines et d'éclats d'étoiles. Des êtres de mémoire. Ils flottaient, immobiles. Leurs yeux brillaient. Et ils le regardaient. Tu portes le chant. La voix résonna dans sa tête. Multiple. Profonde. Inévitable. Plume hocha la tête, tremblant. Je suis venu comprendre. Je suis venu réveiller. Une autre voix, plus douce, plus proche. Tu es jeune. Trop jeune. Trop fragile. Il serra les dents. Peut-être. Mais je suis là. Et je suis prêt. Alors, le cercle se resserra. Et il tomba. Pas physiquement. Mais à l'intérieur de lui-même. Le monde se mit à tourner. Des images le frappèrent de toutes parts. Il vit la forêt comme elle avait été, majestueuse, immense, vivante. Les arbres communiquaient en silence. Les rivières fredonnaient. Les créatures vivaient dans une paix profonde, comme si le monde entier chantait la même mélodie. Puis, une déchirure. Un cri. Une douleur. Une silhouette humaine. Un être venu de loin, qui avait écouté le souffle et voulu le dominer. Il avait volé une branche du cœur. Étouffé une chanson. Et la forêt, blessée, s'était mise à mourir. Les gardiens s'étaient dressés. Pour sauver ce qu'il restait, ils avaient formé le pacte. Un sommeil scellé. Pas comme une punition, mais comme une attente. Pour qu'un jour, un porteur innocent, libre de tout intérêt, vienne réveiller, non pas par pouvoir, mais par compréhension. Plume vit tout. Le renard qui chantait seul dans l'oubli. Les 5 gardiens figés, endormis mais attentifs. L'arbre, l'iriel, lentement consumé par le silence du temps. Et il vit, lui-même. Petit, perdu, choisi. Puis tout devint blanc. Il tomba à genoux. Le souffle coupé. Le cœur alourdi. Les anciens s'étaient rassemblés autour de lui. Tu as vu. Tu sais. Tu comprends? Plume releva la tête. La forêt dort parce qu'elle a été trahie et blessée. Et le souffle ne peut pas être gardé. Il doit être partagé.
Un silence d'acceptation. Mais aussi de gravité. Alors va. Vers le cœur. Porte ce que nous ne pouvons plus porter. Un ancien, plus petit, s'approcha de lui. Il ressemblait à un enfant, fait de lianes et de lumière. Mais écoute bien, porteur. Le réveil n'est pas la fin. C'est le début. Une voix féminine, douce comme la pluie. Si tu ouvres trop tôt, la forêt se brisera. Si tu ouvres trop tard, elle ne chantera plus jamais. Plume sentit son souffle ralentir. Et si je ne fais rien? Une autre voix, grave. Elle dormira pour l'éternité. Intacte. Mais morte. Il comprit. Il n'était pas seulement un témoin. Il était une clé. Et une balance. Le fil bleu se réchauffa. Vibrant. Comme une pulsation cosmique. Un dernier murmure, si intime qu'il semblait naître en lui-même. Le chant que tu portes n'est pas une arme. C'est une offrande. Plume ferma les yeux. Inspira. Et la lumière l'enveloppa. Lorsqu'il les rouvrit, il était ailleurs. Devant lui, le cœur même de la forêt. Un entrelacs d'arbres géants, formant une cathédrale vivante, d'un vert lumineux. Des racines suspendues, comme des harpes géantes. Et en son centre, un autel de pierre, vieux comme le monde. Et il savait, le dernier chemin commençait maintenant. Le silence du lieu était sacré. Plume s'avança lentement sous les arches vivantes formées par les arbres millénaires. Chaque feuille semblait observer. Chaque racine palpitait. La forêt entière retenait son souffle. Le fil bleu vibrait fort maintenant, chaud contre sa poitrine. Il sentait qu'il approchait de l'endroit où tout avait commencé. Où tout finirait. Au centre de la clairière, un autel de pierre, taillé dans une matière qui n'était ni roche, ni bois. Il brillait doucement, comme éclairé de l'intérieur. Autour, 6 racines géantes formaient une spirale, comme si elles convergeaient vers cet instant depuis l'éternité. Il s'arrêta devant l'autel. Le cœur battant. Là, au creux d'une faille dans la pierre, un espace. Comme une serrure, taillée pour accueillir ce qu'il portait. Le fil bleu s'agita, vibrant d'une force nouvelle. Il le sortit. Le tendit. Et le chant s'éleva. Pas de lui. De la forêt. Doucement. Lentement. Les arbres chantèrent. Le sol vibra. L'air devint plus dense, presque tangible. Plume approcha le fil du creux. Mais à l'instant où il allait le déposer, une ombre tomba sur lui. Une silhouette. Humaine. Pas réelle, mais présente. L'homme du rêve. Il émergea de la lumière inversée. Grand. Drapé de noir et de silence. Ses yeux étaient vides, mais brûlants. Sa voix, quand elle vint, était un vent froid. « Tu veux réveiller ?» Plume recula. « Oui. C'est le moment. Ce n'est jamais le moment. Le réveil entraîne le chaos. Le sommeil protège. Il étouffe. Il préserve. » Le sol trembla. L'autel pulsa. « Tu n'es qu'un enfant. Tu ne comprends pas la charge que tu portes. Je suis petit, oui. Mais je suis là. Et je n'ai jamais fui. » L'homme s'approcha. Son ombre s'étendait, immense. Crois-tu pouvoir porter la mémoire de tous? Crois-tu qu'ils te remercieront quand ils se réveilleront dans un monde qu'ils ne reconnaîtront pas? Des images surgirent dans l'esprit de Plume, des arbres brûlés, des rivières taries, des cieux déchirés. Il chancela. Et si tu te trompes? Si tu libères la douleur, le regret, la colère? Plume serra le fil. Il tremblait. Il doutait. Ses pattes vacillaient. Je ne sais pas s'ils me remercieront. Mais je sais que rester figé, c'est mourir debout. Un long silence tomba. Puis l'homme tendit la main. Donne-moi le chant. Je le garderai. Je le protégerai. Plume sentit l'offre. Un soulagement. Un abandon. Un oubli. Tu l'enfermeras. Oui. Alors non. L'ombre gronda. Une bourrasque noire s'abattit sur lui. Le vent hurla.
Des voix anciennes crièrent. Les arbres tremblèrent. Mais le fil devint lumière. Plume, minuscule et chancelant, leva le bras. Et avança. Un pas, puis un autre. Il posa le fil dans la faille. Et le monde changea. Un éclat. Comme 6000 soleils éclataient dans le sol. La pierre s'illumina. Les racines s'enflammèrent sans brûler. La silhouette hurla, se tordit, et se dissipa dans un tourbillon d'oubli. La lumière s'éleva comme une vague. Une onde d'énergie douce mais puissante parcourut les bois. À travers les collines, les vallées, les cavernes, le souffle passa. Les animaux s'éveillèrent, un à un. Des ailes battirent. Des yeux s'ouvrirent. Des voix s'élevèrent. Les gardiens ouvrirent les yeux. Le hibou déploya ses ailes. La biche pleura doucement. L'arbre lyriel vibra d'un dernier souffle, puis retomba dans un sommeil paisible. Même le renard bleu, dans son rêve profond, esquissa un sourire. La forêt vivait à nouveau. Plume tomba à genoux. Les pattes lourdes. Le souffle court. Il avait tout donné. Mais il était encore là. Il leva les yeux vers la canopée. La lumière filtrait à travers les branches. Des chants anciens résonnaient. Et au fond de lui, une voix douce chuchotait. Tu n'as pas réveillé la forêt. Tu lui as offert la possibilité de choisir à nouveau. Il avait atteint le cœur. Et l'avait éveillé. Le chant s'était tu. Pas par faim, mais par plénitude. Plume restait agenouillée devant l'autel vivant. Le fil bleu avait disparu dans la pierre, absorbé, devenu lumière. Tout semblait calme. Trop calme. Le cœur de la forêt battait doucement autour de lui. Les arbres murmuraient des souvenirs. Les racines vibraient comme une mémoire partagée. Mais personne ne venait. Pas de gardien. Pas d'animaux. Pas de chant. Il se releva lentement. Le souffle court. Le cœur vide. Ai-je échoué ? Murmura-t-il. Il fit un pas hors du cercle. Puis un autre. Rien ? Le silence devenait lourd. Poignant. Et soudain, une voix. Derrière lui. Tu n'as pas échoué. Il se retourna. La biche. Majestueuse. Éveillée. Les yeux pleins d'une douceur infinie. Tu as réveillé le choix, Plume. Pas une solution. Elle s'approcha, lentement, presque avec hésitation. La forêt se souvient maintenant. Mais chacun décidera s'il veut s'éveiller ou s'oublier. S'oublier ? Répéta Plume. Certains souffrent trop pour revenir. D'autres préfèrent rester figés dans leurs rêves. Le réveil est une blessure avant d'être une guérison. Plume sentit une boule dans sa gorge. Et toi ? Tu as choisi de te réveiller ? La biche hocha doucement la tête. Pour te dire cela. Et pour veiller. D'autres formes apparurent alors, peu à peu. Le hibou. Le cerf. L'ours. Le loup. Leur regard était grave, mais paisible. Tu nous as libérés du pacte, dit le hibou. Mais la forêt a ses lois. Elle se souvient, à son rythme. Le cerf ajouta. Certains revinrent aussitôt. D'autres ne reviendront peut-être jamais. Plume s'assit, épuisée. J'ai cru que tout allait changer. Que tout allait revivre. Le loup s'approcha. S'allongea près de lui. Tout a changé, Plume. Mais pas comme tu l'imaginais. Je pensais qu'ils couraient vers moi, heureux, tous ensemble. L'éveil est lent, dit l'ours. Profond. Parfois silencieux. Un bruit de feuilles attira leur attention. Le renard bleu apparut. Pas vraiment présent, pas tout à fait absent. Il flottait à la limite du visible. Tu m'as transmis, dit-il dans un souffle. C'est tout ce qui comptait. Plume le rejoignit. Tu peux revenir ? Pas entièrement. Je suis devenu ce que je chantais. Mais une part de moi veillera, à travers toi. Il toucha doucement la poitrine de Plume. Une lumière bleue brilla un instant. Tant que tu vivras, mon chant résonnera. Mais, que dois-je faire maintenant ?
Le renard le fixa tendrement. Être. Écouter. Marcher. Observer. Tu n'as pas à porter à nouveau. La forêt se porte elle-même, maintenant. Puis il recula. Sa silhouette se fondit dans le vent. Plume regarda autour de lui. Certains arbres remuaient. D'autres restaient figés. Certains chants revenaient. D'autres restaient muets. Un équilibre nouveau. Une vie lente. Vrai? Fragile, mais libre. Il comprit. L'éveil n'était pas un miracle. C'était une permission. Et pour certains, ce serait un long voyage. Il se tourna vers les gardiens. Et moi? Que dois-je devenir? Le hibou répondit. Le porteur ne devient pas roi, ni prophète. Il devient mémoire. Le cerf ajouta. Tu es le lien. Le témoin. Celui qui rappelle pourquoi nous avons dormi et pourquoi nous avons choisi de revenir. Et si je m'égare? Demanda Plume. Le loup sourit. Tu retrouveras le chant. Il vit en toi. Et à cet instant, Plume sentit qu'il n'était plus seul. Même si la forêt était vaste. Même si beaucoup dormaient encore. Il portait une note. Et parfois, une seule note suffit à réveiller un monde. La lumière changea. Ce n'était pas un rayon. C'était une marée. L'aurore se levait sur la forêt éveillée. Pas une aurore de soleil, mais une aurore de conscience. Un frisson de renouveau qui parcourait les branches, les feuilles, les eaux dormantes, les rochers fatigués. Plume se tenait sur un promontoire naturel, formé par la racine immense d'un chêne ancien. Il regardait. Des créatures sortaient lentement des bois, comme tirées d'un rêve trop long. Le renard roubaillait. Le cerf s'étirait sous la rosée. Des oiseaux reprenaient timidement leur chant. Tout était lent, doux, respectueux. Comme si la forêt elle-même apprenait à respirer à nouveau. Et au milieu de tout cela, il y avait lui. Un hérisson. Minuscule. Mais porteur d'un souffle que même les plus grands avaient oublié. Il ferma les yeux. Et il sentit. Pas un son. Une vibration. Le chant du renard en lui. Le souvenir de l'Iriel. Les gardiens veillant dans l'ombre. Les anciens endormis au creux des pierres. Et au centre, un souffle. Le souffle de la forêt. Pas une chanson. Une intention. Nous sommes vivants. Nous avons été blessés. Mais nous pouvons recommencer. Il inspira profondément. Et sans s'en rendre compte, il chanta. Un son, pur, aigu, venu de sa gorge. Pas appris. Pas imité. Un son vieux comme les racines. Neuf comme la lumière. Et tout s'arrêta. Les animaux levèrent la tête. Le vent se figea. Même les ombres se tinrent immobiles. Puis, une explosion silencieuse. De la lumière, douce, se répandit partout. Les arbres brillèrent. Les rivières s'illuminèrent. Le ciel se teinta d'or et d'argent. Et dans ce moment suspendu, la forêt chanta avec lui. Un chant qui ne parlait pas de passé, mais de futur. Les gardiens apparurent un à un. Pas pour gouverner, pas pour parler, mais pour écouter. Le hibou, en silence, déploya ses ailes. La biche s'inclina doucement. Le loup ferma les yeux, un sourire fugace au coin du museau. Même l'ours, habituellement impassible, laissa couler une larme de sève. Le chant continuait. Pas dans l'air. Dans chaque être éveillé. Les jeunes animaux s'approchaient, curieux. Une belette, un écureuil, un petit blaireau. Ils entourèrent Plume, fascinés. « C'est lui ?» demanda la belette. « C'est lui », répondit la biche. Le porteur du souffle. Mais Plume secoua la tête. « Je ne l'ai pas porté. Il m'a traversé. Il m'a transformé. Et maintenant, il est en vous. » Le renard bleu apparut, transparent comme une brume de lumière. « Tu as compris, Plume. Le chant n'est pas à garder. Il est à passer. » Et il s'évapora dans l'air, comme un dernier souffle paisible.
La forêt s'ouvrait désormais à l'inconnu. Pas le retour à ce qu'elle avait été, mais l'acceptation de ce qu'elle pouvait devenir. Un jeune cerf s'approcha. « Tu vas rester ici ?» Plume regarda les arbres, les clairières, les créatures éveillées. « Non. Je vais marcher. Écouter. Apprendre à nouveau. »« Tu n'es plus le porteur ?» demanda l'écureuil. « Non. Je suis un témoin. Un compagnon. » Il leur sourit. Et pour la première fois, il sentit qu'il n'était ni plus ni moins que ce qu'il devait être. Le vent se leva. Les branches s'inclinèrent. Et, lentement, Plume descendit de la racine. Un pas, puis un autre. Vers un avenir sans prophétie. Sans pacte. Mais rempli de possibles. Et derrière lui, la forêt souffla. Non de fatigue, mais d'espoir. Il marcha longtemps. Pas vers un lieu, mais vers un état. La forêt changeait. À chaque pas, elle reprenait vie. Pas comme avant, mais autrement. Les champs n'étaient plus les mêmes. Les arbres poussaient avec des courbes nouvelles. Les vents portaient d'autres odeurs. Plume n'en attendait rien. Il observait. Il se laissait traverser. Il passait ses journées à écouter. Le bruissement des feuilles. Le balancier des branches. Les hésitations d'un monde qui se remet à vivre. Il mangeait peu. Parlait encore moins. Un jour, un vieux loup vint lui rendre visite. Il était maigre, fatigué, mais ses yeux luisaient de sagesse. « Tu n'as pas repris le chant, dit-il. »« Il ne m'appartient plus, répondit Plume. Le loup hocha la tête. Et resta là, assis à ses côtés jusqu'à la tombée de la nuit. Un autre jour, une corneille noire tourna autour de lui. « Tu pourrais raconter ton histoire. Tu serais connu dans toutes les clairières. » Plume sourit. « Ce n'est pas mon histoire. C'est celle de la forêt. Et elle ne veut pas de héros. » La corneille resta silencieuse un moment, puis s'envola sans mot dire. Plume traversait les saisons. Il vit le printemps renaître. L'été porteur les premiers bourgeons de fruits. L'automne dansait en rouge et or. Et l'hiver déposait une fine poussière d'argent sur les cimes. Il s'abritait là où la forêt l'acceptait. Une souche, un creux de racine, une cavité de pierre. Il ne dérangeait rien. Et rien ne le dérangeait. Mais il n'était pas seul. Parfois, les jeunes venaient à lui. Un faon, une renarde curieuse, un vieux blaireau fatigué. « Parle-nous, demandait-il. Qui es-tu ? » Et il répondait toujours la même chose. « Je suis celui qui écoute. » Puis un jour, il arriva dans une clairière. Petite, oubliée, loin des sentiers, loin des champs. Là où la lumière mettait du temps à entrer. Là où le silence était plus profond que partout ailleurs. Au centre, une souche, moussue, arrondie par les ans. Il s'y installa. Et il attendit. Pas pour quelque chose. Pas pour quelqu'un. Il attendit parce que c'est ce que fait le silence. Il accueille. Le vent soufflait doucement. Un écureuil vint s'asseoir non loin. Une chouette veillait depuis une branche haute. « Tu es celui qui a réveillé, dit-elle. » Plume leva les yeux. Sourit. « Non. Je suis celui qui a écouté. » Et il ne dit plus rien. Il ferma les yeux. Respira doucement. Et la forêt battit autour de lui. Sans urgence. Sans fin. Et puis un matin, la clairière était vide. La souche intacte. Le vent pareil. Mais Plume n'était plus là. Pas de traces. Pas de pas. Rien. Certains dirent qu'il s'était endormi pour toujours. D'autres qu'il était parti dans un monde au-delà des racines. Et quelques-uns, les plus jeunes, disaient « Il est devenu un chant. Un chant qu'on n'entend pas, mais qu'on ressent. » Et c'est vrai. Parfois, au lever du jour, quand la forêt est encore entre deux rêves. Un murmure s'élève. Pas un cri. Pas un chant. Juste un silence. Plus vivant que 1000 mots. Et ce silence-là, on l'appelle Plume.